Giatay dili ka mo gawas biskot kapag dali. Oy sos mamiga na pod mo no. Ina si Elsa magbakasyon siyang mama magbembang may magimomig manghod niya. Pantay mo gawas mo no. Love pila imong gusto manghod ni Elsa. Hulog oro oy mayo na. Elsa, maguban ka mamarang ka. Sugod karon ikulong natin ka sa kwarto kay sige ra kag pamiga. Hoy Elsa. Kabalo ko nakadira pagawas oy. Ayaw di ka mo gawas. Pagawas ba ubanin ko mamarang ka. Labyan ko ning bomba ning portahan ron. Karon naman di yung party dapat mangita tag-uyab para natag partner. Dapat mas gwapa pa ko kay Elsa. Dili gid ko magbalupig ato. Pwede ba ka makapartner? Ikaw, pwede ka makapartner? Yawa! Asa naman mong talan? O binibini, pasensya na tila ikaw ay nataihan ng aking kabayo. Lantawa. Happy, happy adalah penyanyi shalala.